Norokno tini sanai, ei nirbachon matro aro 1 mas baki. Aro 1 mas bisingo kebono bura buri bata bo bare rimaliya. Kebono aro nukbo rimaliya, je mannai rok borokno, borokni rang porjonto mansukliya, norok kaham khe sio. Je nuk mannai rok second kisti hoitoba first kisti mankha, hoitoba last kisti nirbachonni pore asa kebono aro rang riniya. Borok tabuk tamsa, protekta ponchayat thangwi, are BJP ni meeting o phaidi nuk tangya phano rang rinai. BJP ni meeting o phaidi nuk tangya phano rang rinai. Nwng nuk tangya hwnkhe nini nokni rang kwrwi ulo khe sanai, are nwng nuk tangya rang riya khe nuk maya secretary no. Ei poristiti choli tongo takhukrok. Norok BJP rokno rang kasa rwdi, BJP ni borokno. Ang norokno tini sakha. Ang nije BJP ni neta, BJP ni leader tongmani. Ang nije BJP ni netritwo tongmani. Tini omo hai khlaiwi, omo hai khlaiwi sara Tripura rajyo borok bibranto khlai, sara Tripura rajyo ei obostha khlai tongkha tini. Omoni bai takhukrok, ang norokno tini sanai, tini ei je eibar nirbachon, norok khnadi takhukrok, je teta rwng thangnai obo police nainai obo borokni bepar. Norok tini sanai, eibar jeta nirbachon, norok mone khaimano je omo political ni nirbachon, hoitoba kebo MLA chanani bagwi, kebo Bidhan Sabha lorai khainani bagwi, onnanno party hai khlaiwi nirbachon khainani bagwi, chini omoni nirbachon ya. Ei nirbachon wngkha chini bwskangni bhobishyot. Chini bwsa bwtwini bagwi, chini generation ni bagwi ei nirbachon, chini sudu Bidhan Sabha bektigoto bhabe MLA ni nirbachon, nijini ostitto lorai ni nirbachon, hinwi chwng obono gaya, chwng khe joto samajik rokha khainani chini nirbachon, elaka je durniti mukto khainani obo chini nirbachon. Oboni bagwi norok joto oro phainai rokno ang koinani muchungo. Ei je Tipra Motha party o chwng keno ma phaikha. Tipra Motha party o oneke salo Hongso Tripura BJP ni MDC. Bo tini biswasghatok khlaikha je BJP ni MDC wngwi sara Tripura rajyo o tini ADC ni opposition leader escort bai guri tongo, oro bo koi ekbar escort bai phaijak. Sara Tripura rajyo bibhinno jagao ani joto kichu sujog subida tongo, ang norok tini sanai Bubagrani bo rajbari tongo. Chini raja ni bini jogajog raja, bini busu, biyong, bini gusti huta 184 jona raja, Bubagra kimai hinjayani de. Bubagra tini Agartala sohor theke suru khlaiwi tini bibhinno bini rajbari bibhinno meeting misil sadung kwpra ma guri tini mukti khlai kabu tongo. Tani kap, obono khe BJP rok thatta khlaio je Bubagra kari le kwrwng ase, dai, mane natok kwrwng ai sao. Kebo bro kami asa je, ang to norokno sanai, norok kai phunuknai kuno kosto sara, kuno omo porishrom sara ba, kuno agat sara, kuno bwkha dukho nai ajar, bwrwi rok kakai bwsai muja khaise ma kao. Chini chwla rok bukai khe hoito ba jaga kwma jaga hoito bwsa phijak khe ma kao. Chini Bubagra bwsa phijak mani le khe aro besi. Nijini bwrwi phijak mani khe aro besi, nijini sompot kwmajak mani khe aro besi, tini Tiprasa rokni bagwi maya nangwi tini mokol muktwi khibiwi, tini osusto kwtwi, bwskang bwswng Guwahati thangkha, chwngno sao, chwng ek loge thangnai, chwng manjaya, Bubagra nwng rest khlaidi, nini saririk obostha kisa omo, bo tini phainani nai tongo tini. Ang bo sao, eibar ani last fight, ei kothin lorai, nangkha hwnkhe bini rajbarini sompot, bini 184 jonani rajani je sompot kwlai thangnai, bo bono phanai, bo sao, kendro sarkar, BJP sarkarni rang tongo, prosason tongo, khomota tongo, ani oro kichu kwrwi, ani oro dirghodin je rajani sompot, ani oro rangchakni mairang tongo, norok oro rang tongo, ani oro rangchakni mairang tongo, ang rangchakni mairang phaka hwnkhe, ani tini 10 koti, 100 koti taka rang mano, ani murkhong phagwi, ani babani sompot phagwi, Bir Bikram Kishore Manikya rajani sompot phagwi ang election kainai. Omo hai porjonto dukho nangjak tongo takhukrok. Aboni bagwi norok tini jara oro phainai rok onek party tongo oro. Chwng party kwbangma khailaikha. Chwng onek INPT khaijak. Ang bo nije Congress khaijak. Tini BJP khailaikha, IPFT khailaikha, bibhinno rajnitik dol khailaikha. Kintu result khe zero. Result zero. Sudu Bidhan Sabha nirbachono prarthi rwnai, ADC nirbachono prarthi rwnai, MLA wngnai, montri wngnai, escort bai gurinai, jokhon vote manbai khe nijini jati, somaj, kriti, sanskriti no porjonto pogwi nijini bhasha no poi thango takhukrok. Oboni bai Bubagra saka, bobo nije dukho prokash khlaio, ang tini Kokborok sikinani suru khlai tongo, ani bwsarok Kokborok ma sanai agami dino, ang tabukbo songsar khayakho, agami 2000 last je ani fight, ei 2023 nirbachon pore khe ang nukhung khainani nang ani bhobishyot tongo hinwi sao. Kaje norokno tini sanai, ei je agami dino, agami Bidhan Sabha nirbachono chwng bibhinno party rajniti khailakha, eibar chwng CPM, Congress, INPT hinyangnoi, tini bibhinno dol hinyangnoi, Congress hinyangnoi, chwng tini joto Bubagrani je party, Bubagrani je thansani mario, chwng tini agami dino o Bubagrani dolo Tipra Motha party o chwng joto party hinyangnoi chwng ek loge samung tanglaiwi chwng Bubagrano waisa jora chwng nai. Chwng CPM no naikha, 10 bosor, 25 bosor. Chwng Congress TUC sarkar naijak, chwng bibhinno ancholik dolno naijak, chwng IPFT no vote rwgwi Tipraland hinwi demand, Tipraland hinwi demand khlaiwi chwng tini andolon khlaijak, Bidhan Sabha ni MLA wng paikha, ano tini MLA tongo, tini MLA kok ma saya, Bidhan Sabha o BJP rok bai kok ma saya, zero hour se kok sajak nai kho, zero hour ni kok kuno likhito wngya, kuno record wngya, tini zero hour o kok sajak nai kho, tini MLA kok ma saya, ei dukho bai tini BJP yakarwi, tini Tipra Motha Sorit Dol yakarwi, tini rajani dolo tini Bubagrani party o phaio. Ang tini opposition leader, ang tini ani Tiprasarokni birudde, ani Bubagrani birudde, ang koyekbar Bubagrani birudde kok saka, sara Tripura ekdom highlight khlai rwkha BJP rok. Ang ano tini sanai, Bubagrano jara chaya sanai, agami dino Tripura rajyo kuno rajnitik dolo sujug bo manglak, ebong bo rajniti bo khlai manglak. Aboni bagwi chwng naikha, ei rajniti khlai khlaiwi chwng bibhinno dol khailaikha, kintu chini bagwi samung tangnai kebo kwrwi. Aboni bagwi Bubagra sago slogan khlaio, chini ha, chini sason, chini ha tongmani, chini sason tongmani. Kintu diner por din chini odhikar kwrwi, power kwrwi. Chwng diner por din je chwng Tripura rajyo 184 jonani rajani bwsarok, bibhinno somproday tongnairok, Chakma, Tripura, Muslim, jeta Hindu, Bangali rok, chwng age raj amolo tongmani kichu kichu kwcham tongnairok. Kintu kichu kichu bibhinno dhormo obolomban jara somproday tongnairok, borok bo chini loge tongo takhurok. Norok kuno chinta ta wngbaidi, Tipra Motha kuno somproday party ya, Tipra Mothani Supremo Pradyot Bikram Manikya, chini raj poribar, chini rajani jara obo tongnairok, bikring tongnairok, rajani bwtwi tongnairok, kuno jat, pat, dhormo, borno khlaiya, chwng Bharatiya Janata Party ya. Bharatiya Janata Party ni sago, Muslim khe ugroponthi bo,